doit venir? J'ai vu son étoile se lever dans mon pays et je suis partie à sa recherche. S'il n'est point parmi vous, je dois poursuivre ma quête. D'où viens-tu et que fais-tu sur ce chemin? Je cherche le roi qui doit venir. As-tu donc vu comme moi briller son étoile? Oui, dans le ciel de mon pays. Elle avait un tel éclat que j'ai voulu la suivre et me voici. Il y a longtemps que je cherche la sagesse. J'en suis sûre, l'étoile nous montre le chemin. Cette étoile, n'est-ce pas ce que nos anciens attendaient? Le temps de la lumière et de la vérité? Mes amis, cherchons-la donc ensemble. Les plis de sa robe pourpre et son teint votre parfait. Là, voyez comme en peu d'espace, mignonne est là-dessus la place. Las ses beautés, laissez choix. Silence! Las, quelle fantaisie est la vôtre! Las, que me chantez-vous, amourette, alors que je pleure celui qui m'était plus précieux que l'or, mon sire aimé? Nous voulions, madame, vous navrer davantage et chasser loin de vous les spectres qui vous assiègent. Ne voyez-vous comment, jour après jour, le souci altère l'éclat de votre teint, creuse vos joues jadis vermeilles, ternit vos yeux de porcelaine? Vous êtes si maigrelette que c'est pitié vous voir en tel état. J'aspire à rejoindre celui qui était la clarté de mes jours, Henri, troisième du nom, roi de France, assassiné en son palais à Saint-Cloud par un méchant, un jacobin qui se croyait prophète, Jacques Clément. Mon pauvre sire attend la sépulture des rois. Mais la France, déchirée par les guerres civiles, est en grand trouble. Et Henri, le Béarnais, qui doit bientôt porter la couronne royale, ne se hâte pas de donner de dignes funérailles au dernier des Valois. Pour sûr, grand est votre deuil, et il n'est que misère au temps présent. Puisque ne voulez sortir de mélancolie, au moins vais-je chanter pour adoucir votre chagrin. Une jeune princesse de noble cœur, dolente et bien souffrette de grands malheurs, en son palice de se tourmente, rend grande déplaisance, car mort est son ami. Son palice de se tourmente, rend grande déplaisance, car mort est son ami. Et roi de France, Henri Estué, sa grâce et sa puissance seront lui enviées. Las, le voici, au royaume des ombres, riront en grande encombre, pleurant après sa nuit. Las, le voici, au royaume des ombres, riront en grande encombre,
place à Saint-Denis, mettre ses cendres. Mais il me faut l'aval du romancier qui à guerre se livre pour conquérir Paris. Mais il me faut l'aval du romancier qui à guerre se livre pour conquérir Paris. J'implore la justice pour un si grand forfait. J'irai implorer justice pour un si grand forfait. J'irai voir Henri de Navarre. J'irai à Mantes où il tient résidence et l'on verra si je n'obtiendrai juste raison. Madame de Lorraine. Dieu qui met le sceptre en la main des rois, en les constituant sur ses peuples, ne leur commande rien plus expressément, après son honneur et service, que l'égale administration de sa justice. Soyez la bienvenue, madame. Je veux ouïr votre plainte et requête. Si depuis Chenonceau jusqu'à Mantes, j'ai bravé les chemins infestés de gens de guerre et en plein hiver, c'est pour implorer justice à vos genoux pour la mort de mon très cher époux. Justice n'a-t-elle point été faite? L'assassin trucidé sur le champ est-il sorti vif du palais de Saint-Cloud? Que nenni! N'a-t-on point écartelé sa charogne à 4 chevaux? Ne fut-il mis en quartier comme bête féroce et brûlé en la place qui est devant l'église du Dibourg Saint-Cloud, faisant en ce mois d'août 1589 telle pestilence qu'il semblait que Satan voulut empuantir l'air jusqu'au Louvre. Ne le sais-je pas assez? Mais sire, il reste que l'auteur du crime trop vite châtié n'a point donné le nom des commanditaires de ce terrible meurtre. La maison de Lorraine... Tout beau, madame, tout beau. Que c'est une simple femme, fût-elle épouse royale, démenée de la politique. Et quoi d'autre encore? Mon sire est mort il y a près de 5 ans. Sa dépouille n'a point reçu les honneurs dus au roi. Il gît à Compiègne et non dans le caveau des rois à Saint-Denis. Ce m'est grand deuil de voir Henri traité comme le dernier des vilains, et même, osons le mot, comme un impie. Ne savez-vous, madame, que France souffre guerre incessante?
il n'est nul moyen pour l'heure de faire les cérémonies des obsèques et funérailles comme il sied à un prince. Elles seront remises, je le promets, à un temps plus commode. Et quant à la justice, je renvoie la requête, circonstances et dépendances, en ma cour du Parlement, pour la diligence de mon procureur général et toutes choses cessantes, y être procédé contre les accusés ainsi qu'il appartiendra. Et en ce temps de misère, il convient maintenant chanter notre confiance au roi des rois, qui meut les univers et gouverne les princes. Il nous prodiguera bientôt la paix tant désirée et rendra à ce royaume sa prospérité. Exaudiate Dominos in die tribulationis, protegate nomen Dei Jacob, mitatibi auxilium de Sancto, et de Sion Madame, elle se meurt! Madame, revenez parmi nous. Vite, des sels, du vinaigre! Grâce à Dieu. La voilà qui nous revient. Dieu, que les émotions ont d'emprise sur nous. Mais fortis imaginatio generat casu, disent les clercs. Je suis de ceux qui sentent très grand effort de l'imagination. Son impression me perce. Cette pensée, néanmoins, que celle de la mort, cela ne sied à un monarque à qui la gloire assure l'immortalité. Ah. Et si cette pamoison était quelque sinistre présage? Si se levait un autre régicide contre Henri, 4e du nom, celui-là qui doit bientôt porter la couronne de France. Avez-vous vu, comme sous couvert de justice, il a éconduit cette pauvre veuve? Hélas, les rois se conduisent en maîtres et en renards qui trompent le faible pour le mieux exploiter et estourbir. Ce roi-là n'est pas celui que nous cherchons. Poursuivons notre route. Les étoiles sont bien nombreuses dans le ciel, mais celle-ci, qui sait devant qui elle nous amènera? Enfin, te voici revenu à Mende, toi, Narcisse Onésime-Hua, prêtre réfractaire comme ton frère René Félix, curé de Saint-Maclou. Te voici donc, Charles Arras, curé de cette collégiale et prêtre jureur. Comme tu as changé, les années ont compté double sur ton front, dirait-on. Quant à moi, je n'ose encore croire que je suis de retour après ces longues années. Hélas, l'église Saint-Pierre dont je fus le curé a été rasée. Et comme si cela ne suffisait au tourment de mon âme,
partout, je vois les séquelles de la Révolution. Les belles statues que je saluais sur le porche de Notre-Dame, guillotinées. Et la croix sur le parvis, abattue. Le retour est pire que l'exil. Pourtant, Dieu sait combien nous avons souffert en cette terre étrangère. Nous avons été chassés, parqués comme des animaux, et embarqués à Dieppe pour l'Angleterre. Là-bas ne nous attendait que l'hostilité générale. L'indigence régnait partout. Et nous, misérables aussi, nous étions un cauchemar pour les pauvres gens. N'allions-nous pas manger le misérable pain noir dont ils trempaient leur soupe? On nous fit partir pour la Westphalie. Qu'il fut long, mon exil. Je ne sais ce qui fut le pire, l'exil ou la terreur. Je me souviens de ce Noël 1793, où l'hôtel du Grand Cerf abrita une messe clandestine au péril de la vie de tous. L'hôtelier me l'a rapporté plus tard. Dieu merci, les coupables par dévotion purent s'enfuir dans l'aube grise de ce triste Noël, sans quoi... Mais tu as signé la constitution civile du clergé. Et que voulais-tu que je fisse? Depuis l'an 1761, je suis curé de cette église Notre-Dame. Pouvais-je abandonner le troupeau du Seigneur? Oui, j'ai juré. J'ai juré de veiller avec soin sur les fidèles de la paroisse qui m'est confiée, d'être fidèle à la nation, à la loi, au roi, et de maintenir de tout mon pouvoir la constitution décrétée par l'Assemblée nationale. Pouvais-je imaginer la suite? Crois-tu que c'est le cœur léger que j'ai vu profaner et brûler ici tous les objets du culte? Crois-tu que c'est le pied léger que j'ai dansé la carmagnole et revêtu le bonnet phrygien autour de ce bûcher infâme? Les sans-culottes m'y ont contraint, eux qui se prétendaient les défenseurs du peuple et de la liberté. Je ne viens pas t'accuser de lâcheté. Je peux te raconter, après la tourmente, la dévastation de Notre-Dame. D'abord, ils ont fondu les cloches. Puis ils ont dépecé et emporté tout ce qui pouvait avoir quelque valeur. Mais le pire était à venir. Le 8 janvier 1794, c'était un dimanche. Ils ont chassé le peuple rassemblé pour la messe, et puis l'église est passée sous la tutelle de l'arsenal. Ils y ont mis des forges. L'année suivante, c'est une ruine qu'ils m'ont rendue. Alors, patiemment, chacun a contribué à rendre à Notre-Dame l'allure d'un lieu digne pour le culte. Mais les stigmates de la Révolution sont là pour longtemps. Dans la pierre, dans les cœurs et dans les esprits. J'ai cru à leurs idées. Qu'y avait-il de mal à espérer la justice, à rappeler au roi ses devoirs demandés par Dieu lui-même? D'ailleurs, notre évêque, Monseigneur Charrier de la Roche, lui aussi il lisait les philosophes. Et lui aussi, il a juré. Il est vrai, comme dit la Sainte Écriture, que le roi qui rend justice aux faibles selon la vérité ne cesse d'affermir son trône. Dire que nous attendions des rois la justice, du pain pour les plus pauvres. Quant à nous, dire que nous pensions que les philosophes et la République ouvriraient une ère de bonheur. Ah, coupable crédulité. Nous aspirons tous à l'avènement de la justice. Il est temps d'y œuvrer. Je te le promets devant le roi des cieux. Je ferai ouvrir une école pour les petits garçons pauvres de cette ville. Et le temps viendra où même les fillettes apprendront à lire et à coudre et à se défendre de toute oppression. Dieu sait quel danger attendent ces enfants. Faudrait aussi ici une école pour ces petites, au plus près des quartiers misérables. Viens, allons. Prions et travaillons de toute notre ardeur. Glorifier Dieu et le faire glorifier par les petits et les pauvres. Voilà aujourd'hui notre mission.
et en servant les pauvres, nous servirons Dieu. Je ne comprends pas grand-chose à leur roi des cieux, mais j'entends que ces deux-là ont vécu la fin d'un règne qui s'est terminé dans le sang. Il est vrai, comme disent nos sages, qu'un roi ignorant conduit son peuple à la ruine, mais pourquoi tant de souffrance? L'étoile a réapparu? Si elle a disparu. Ah, la folle enthousiasme de la jeunesse. Les ans ont posé sur mon front la fatigue et sur mes mon corps l'épuisement, mais cette curieuse étoile me donne une vigueur nouvelle. J'en suis sûre. Alors, des rois, des reines. Il avait toute une collection et de tous ses prières. Peut-être est-il là, celui que nous cherchons. Madame, connaissez-vous la voix bienvenue? Sire des cieux, je suis votre humble serve et viens implorer merci pour mon époux, le défunt roi Philippe, dit le Hardi, troisième du nom, valeureux en guerre et mort de peste à Perpignan. Je ne sais s'il a trépassé en état de grâce, mais puisque mort ne m'a encore arraché à cette terre, je viens vous supplier pour son éternel salut. Fiance est en votre Benoît fils, qui a pris chair de Notre-Dame pour nous libérer de péché. Moult est besoin de son aide, car moult est erré à la conduite de ce royaume de France. Mais qui se tient propre et net au milieu des intrigues de la cour? Je crains d'avoir, par mes imprudents conseils, induit le roi en grand péché. Mea culpa. Mea maxima culpa. Maintenant que vit en pénitence et solitude, comme il sied à une veuve, je veux fonder une chapelle où l'on priera pour mon époux, pour son fils Louis, pour Jeanne de Navarre, épouse de Philippe IV, dit le Bel. On la consacrera aux saints Paul et Louis. Je veux que belle verrière vienne l'orner, où l'on voit la passion notre Seigneur endurer pour nous et sa résurrection glorieuse. Tel est mon dernier vœu. Dieu, mon sire, prenez-moi en pitié.
passer. Allons. L'étoile a disparu. C'est Noël! Noël! C'est le temps des contes, le temps de la mélodie du bonheur. Ah, Noël! Joli sapin, douce nuit. Hélas, je n'ai qu'une histoire à vous raconter. Elle est écrite au livre de ma vie, pauvre livre, sali et déchiré. Une histoire qui a ravagé ma vie depuis 40 ans. Une histoire qui a porté mes pas jusqu'à aujourd'hui. Il y a des rencontres d'une heure qu'on garde dans l'éternité. C'était il y a longtemps, à l'autre bout du monde. Je voyageais. Ce jour-là, un jour d'hiver en plein été, nous sommes arrivés dans une petite ville de l'altiplano, jaune de poussière. Je ne revois pas le décor, juste cette poussière qui faisait tomber sur la misère du monde une auréole vaguement dorée. Et j'entends la voix de cet enfant, cette voix qui ne s'éteindra que dans l'éternité, si éternité il y a. Elle est encore au fond de mon oreille. Des yeux de charbon, des cheveux en bataille, et ce rouge aux joues qu'on n'attrape que quand on vit en très haute altitude. Il s'était planté devant nous, ce gamin, et de son petit corps nous empêchait d'avancer, nous forçait à le regarder. Hola, gringos, taxi, hôtel. Une offre refusée, il avançait 2 offres nouvelles. Helado, comida. Dans le brouhaha environnant, la voix nasillarde du mioche résonnait comme une mélodie continue et troublante, dépourvue d'harmonie. Il nous suivit des heures et ne disparut qu'avec les ombres de la nuit, dans la rue où nous avions trouvé un logement. Le lendemain, il réapparut avec l'obstination des rêves. C'est alors qu'il nous dit son nom. Juan Carlos, le nom du roi d'Espagne sur les épaules maigres de cet enfant. Aussitôt, nous l'avons baptisé Petit Roi. C'était un vrai petit prince, sans armée, sans lignée, sans parenté, avec la rue pour royaume. Bientôt, il prit ma main. Oh, cette petite main aux ongles noircis et à la peau rugueuse, durcie par le gel. Comme je voudrais aujourd'hui en sentir la tiédeur. Le petit prince riait. Il jouait à guider les gringos d'un air entendu. Avec ce pli trop sérieux qui se creuse au front des enfants pauvres. Les heures passaient. Et voici, arriva bientôt, bien trop tôt, le temps de notre départ au petit matin. Nous avions déjà le nez sur la page suivante du guide de voyage, le sac sur le dos. Nous laissions notre esprit vaguer loin de ton royaume, petit prince. Et tu es apparu, comme tu en avais l'habitude, et tu as pris ma main. Et la rue descendait et nous précipitait vers la gare des autobus,
et nous emportait. Et tu ne lâchais pas ma main. Il fallut bien pourtant te rendre à ton royaume, petit prince. C'est moi qui ai lâché ta main. J'ai secoué la mienne d'un geste qui se voulait joyeux. Tu es resté seul au milieu de la rue, la main tendue, figée dans une immense tristesse, sans chercher à courir vers nous. C'est l'écho de ton cri qui m'a rattrapée. Gringa! Gringa! Ton cri ne cesse de courir après moi sur les chemins du monde, surtout quand revient Noël. Qu'es-tu devenu, petit prince? Où es-tu? J'ai tant de fois imaginé que tu étais tombé amoureux, que tu avais une jolie famille, père de petit prince à ton tour. J'ai aussi imaginé que la rue n'avait pas été tendre avec toi et que tu avais fini tes jours sur le pavé, bafoué et frappé. Quand revient Noël, plus fort revient ton cri d'adieu, comme un appel à l'aide que je n'ai pas entendu. Combien de ces cris d'enfants avons-nous étouffés? L'indifférence tue. Il nous faut être une voix pour lutter contre l'homicide de l'indifférence. Il nous faut donner voix à qui n'a pas de voix, à qui ne peut qu'avaler des larmes. L'étoile a bel et bien disparu. Pourquoi viendrait-elle éclairer un monde où les petits sont toujours des victimes? Rentrons chez nous. Mes yeux usés ne verront donc point le salut. Rentrons chez nous. La quête s'achève devant tant de misère et d'égoïsme. J'ai froid. Je n'en peux plus. Non, non, non. Rentrez si vous voulez. Moi, je ne vous suis pas. Je ne veux pas vivre dans les ténèbres. Je ne veux pas vivre avec la tristesse au fond du cœur. Et la nuit dessine d'étranges arabesques dans la voûte des cieux. Comme c'est étrange, le froid a disparu. Le peuple qui marchait dans les ténèbres a vu se lever une grande lumière. Sur le pays de la mort, une lumière a resplendi. Voici mon serviteur que je soutiens, mon élu qui a toute ma faveur. Il ne faiblira pas, il ne fléchira pas, jusqu'à ce qu'il établisse le droit sur la terre.
que les îles lointaines aspirent à recevoir ces lois. Toutes les nations se viendront et se prosterneront devant lui. Les rois de la terre règnent en maître, mais entre nous, il ne doit pas en être ainsi. Les rois de la terre règnent en maître, mais entre nous, il ne doit pas en être ainsi. La lumière resplendit dans les ténèbres d'un éclat éternel. Jamais nos yeux n'ont vu un tel roi. J'en suis sûre, c'est celui vers lequel l'étoile nous conduit.